Bible relna ma thayangan pakwa ang helai riatin somthum le pretiang thi chuak nu damtar nak le jairu fanu thotar nak chubia achim leo na achun boy pakhat ara hi kubil in atu te a khan ka fanu thi asina in ralo alu chung a nakut chuang lo anong thau kau nga arakti Jisu chu athau I azul anu zul na zong ni anzul ve na chuleu a chun thi chuak in kum hlai ni angor chang mi nu ni anu lai in apuan ki ahun tong apuan tal katong a chun kadam kaulai tia alung chong in arwa Jisu chu mulai a ahun I her I minu chu amu kafanun nalung dong hla nazup nak ni andam tar chang tia ati chu chan thok chun minu chu adam chol boy in chu ava phak tika ting tang tum mi le riru in a mi kha amu na I Jisu ni kiang di u ngak chen nu hi thilo angel asi tiati mina ni anma ama chu anni so zapi thol an sidi chun avaluti ngak chen nu kut chu ahun lai ngak chen nu chu athau chu thong ni chun churam vial te chu achudi mi cho pani dam tar na chuka chun achuak tik a mi cho pani ni anzul I David fapa rakanjang fa kau tian aw Jisu ni chu atwa kho ti nan zum mo atin ha ani ni kan zum boipa anti an mit chu atong na I nan zum ban tuk in nan chunga tua sikau se ati chuti chun an mit chu an aw I khua an mu aw man ngal tar na la u tia bia abeu na siman se lo an chuak I churam vial te a chun athong chu an than di hol thiam lo dam tar na mi bu pi an tian chon mar leo a khan khochia tu arwang a hol khalo mi pakhat Jisu sina anrat pi khochia achua tar changka in mi pa chu hol I mi velte an khroa harti hiban tukhi Israel mi lak a kan mu balo anti Frasi na tu ni chun kuchia achua tarnak hi kuchia boy thong in asila itian ti tuan achu tuan tlom pen nak thong thachim le azo phak mi kip dam tar in khupi he khote he atlong I sinakok zong a achon piang na mizapi kha amu na tika khal tu ngai lo tu ban tuk in olok chong le riang vai in an cha a azang phak tuk na an huzul na sin a chun rian tuan ok atam na in atuan tu an tlom chu cha a rol tuan ok a rian tuan tu athla na nak nga Rol tuan tu boy sina thla cham u tia atina chatiang kan rian mi boy pa ne tharin kan di lak cha chhuana pek pek se amen